koolipoiss veel olin, siis käisin Mallega. Ja Andrus käis siis Madli ja Maari Kallega. Siis Reinuga käis Karin ja Tiit käis Riinaga. Ja Jaanus käis veel selle pika Tiinaga. Kõik, kellegagi käisid ja näis, et meil on hea. Mis on küll neist saanud, ei tea, ei tea, ei tea. Kes kellega käib, kes kellega käib, kes kellega käib. Kas pole sa siis kuulnud, Rein käib nüüd Riinaga. Ja mina leidsin Mari ja Jaan käib Tiinaga. Ja Tiit veel juba neli, kuud Kariniga käib. Vaid Jaanus on veel üksi, näib, et alla käib. Eks nendega kõik käima peab, kelle poole peab. Kuid mis on mallest nüüd saanud, ei tea, ei tea, ei tea. Olin, siis käisin Mallega ja ülikoolis Linda ja Maija Hellega. Kuid kellega käin praegu, ei pruugi ütelda. Kui soovite, eks püüte välja mõtelda. Kõik, kellegagi käivad ja näid, et meil on hea. Kui kaos kokku jäävad, ei tea, ei tea, ei tea. Kellegagi käivad ja näid, et meil on hea, kui kauaks kokku jäävad ei tea.